Bonjour tout le monde, je suis Bonne j'espère que vous allez bien. Euh, bonne année et euh, Good morning. C'est bien d'écouter le journal, regarder le journal, lire des articles, lire des livres quand on apprend une langue. Mais euh, pour moi, euh, j'adore aussi apprendre par euh, les modes d'emploi des produits euh, alimentaires ou des produits cosmétiques. C'est exactement ce que j'ai fait en France. Je n'avais pas l'intention de trouver des produits français ici à Séoul, mais par hasard j'ai trouvé ce céréal. C'est écrit fabrication française. Et pourquoi pas, on va lire ensemble des phrases et on va essayer de trouver des expressions euh, importantes. Mais avant de faire ça, je vais manger. Alors, c'est pas une pub. Je l'ai acheté. Ce sont des céréales au chocolat. J'ai fait beaucoup de choses en décembre. D'abord, c'était mon anniversaire. C'est mon anniversaire. This is my new dress. <t 'en> Et j'adore regarder les illuminations ou euh, les lumières de Noël. Donc euh, je suis allée dans les halls de l'hôtel juste pour euh, voir la décoration. Et moi, je suis allée à Singapour avec mon mari. Nous y avons passé Noël. Et je suis euh, tout de suite tombée amoureuse de Singapour. C'était euh, très propre. La nourriture était délicieuse. Et franchement, je voulais y vivre. Reste moins de 65 jours jusqu'à mon accouchement. C'est pas très sucré, c'est pourquoi j'adore. Alors, d'abord, la première expression, je pense que c'est euh, blé complet. Blé means wheat

il y a une utilisation qui de préférence avant fin de juillet 2023. Donc, en 2023 et en 7 ans, les souviens sont en train de réduisons ensemble le gaspillage alimentaire avec tout go to gaspillage alimentaire, 음식 쓰레기, réduisons. 함께 줄입시다 이런 뜻이래요. 그러니까, date dépassée, 그러 그러니까 유통기한이 뭐 지났나요? Avant de jeter, 그러니까 버리기 전에, Avant de jeter, observez. 눈으로 보세요. Sentez 냄새를 맡아 보세요. 그다음에 g o û t e e 맛을 보세요. 그러니까 이게 완전 맛이 갔는지 보고 버리라는 뜻인 것 같은데. Cela veut dire qu'une fois cette date dépassée

없을 수 있어도 먹을 수 있다. 음. Si le paquet est resté dans un endroit frais et sec. Si manyege le paquet. 기억ทรง이죠 i est resté dans un endroit. endroit 하면 n e n d r o i t m a n 장소, 공간. frais라고 좀 시원하고 sec 건조할. 좀 시원하고 건조한 장소에 이 paquet 요거를 보관을 했다면 et si vous avez bien

Date de péremption. Date de péremption. Euh, si vous êtes en train de manger, bon appétit. Et j'ai oublié de vous annoncer euh, que mes cours de français sur Class 101, alors la date du lancement de mes cours est fixée. C'est le 20 janvier. Je vais créer une vidéo sur le sujet et je vous donnerai plus de détails. Et euh, ouais, voilà, à bientôt! La semaine dernière, on a fait l'échographie 3D. Ça, ça permet d'avoir une image tridimensionnelle du, du bébé. Bien sûr, le but de ce test n'est pas de voir le visage du bébé, mais c'est vraiment de vérifier s'il grandit bien ou s'il a des problèmes de santé, etc. Mais les résultats étaient bons, heureusement. Et, euh, ouais, et en plus, je pense qu'il est mignon. La plupart de mes amis me demandent si je vais faire la césarienne ou euh, l'accouchement naturel. Bien sûr, je préfère l'accouchement naturel, mais, euh, mais on verra. C'est vrai que j'ai très peur. Je n'arrive pas à dormir la nuit euh, à cause de ces pensées, mais aussi parce que j'ai très mal au dos. Tu sais, il y a beaucoup de changements quand on est enceinte, euh, physiquement, mais aussi mentalement. Et euh, ça m'a pris un peu de temps pour m'habituer, pour m'adapter à ce corps. Euh, comment dire euh, Mais récemment, euh, mon amie Hewan, elle m'a offert ses crèmes. Euh, cette crème est très connue parmi euh, les mamans et les futures mamans. C'est une crème de chez Clarence. Et j'ai trouvé beaucoup d'expressions françaises ici. So it says, um, cette crème améliore l'élasticité et ça aide aussi à atténuer l'apparence des vergetures. Alors le mot vergeture, je ne l'ai jamais entendu euh, mais euh, j'ai appris grâce à cette crème. e l a s t i c i t é 가 탄력이니까 amelior해라고 하면 조금 개선시키다. 탄력을 개선시키는 크림. 그리고, ça aide aussi à atténuer l'apparence des vergetures. vergetures가 지금 임신선을 의미해요. 그리고, 임신선이 l'apparence, 나타나는 것을 탄력을 증진시켜서 임신선이나, 아니면 튼살 같은 거를 조금 완화시키나 봐요. 그래서 그런데, add, 도움이 된다. 라는 뜻으로 가고, 여기에서 하이라이트 동사는 a t t e n u e r e 뭔가를 완화하다, 뭔가 약하게 하다라는 뜻으로 영어로 가면 to mitigate이라고 합니다. to mitigate. 그다음에 이제 뒤에 보면은 mode d'emploi 사용 방법이 나오는데 이제 프랑스산 제품을 사면은 이런 사용 방법 보면서 공부하는 것도 재밌더라고요. 불어가 있고 이제 보통 영어가 적혀있기 때문에 어떻게 영어로 번역됐는지도볼 수가 있고 또 가끔은 한국어도 같이 적혀있는 경우가 있죠 이거는 뭐 간단해요 applique, apply par léger massage circulaire en insistant sur les zones soumises aux distensions comme ventre, sein, cuisse et hanches 영어로도 똑같이 적혀있죠 apply using light circular massage movements c o n c e n t r a t i n g on areas most likely to develop stretch marks. Mm -hmm. Ah, breast, thighs, and hips. 아, 앞에 나왔던 verge 같은 경우도 영어로 가면 stretch mark 이에요. 그러니까 임신선도 임신선인데 그 몸이 팽창하면서 생기는 뭐, 튼살이나 뭐 well, 근데 또 하나의 동의어가 나오네요. 바로 distension 이네요. 음. a p p l i q u é par léger massage circulaire. Circulaire rayon e s circular. 그원 그러니까 모양으로 아주 가볍게 마사지를 하면서 발라라. 특히나 e n i n s i s t t a n sur les zones soumises aux distensions. 이렇게 스트레치 마크가 있는 곳그 부위를 집중적으로 바르라는 건데. 신체 부위가 나오죠. ventre 배. sein 하면 가슴. cuisse라고 하면은 여기 허벅지. 그다음에 h a n c h e 라 힙. 엉덩이입니다. 그래서 거기에 집중적으로 발라라. 오케이. 저는 몸무게는 엄청 늘었는데, 뭐 운동을 매일 하고 있어서 그런지 아니면 크림을 발라줘서 그런지 모르겠는데 아직 튼살은 없어요. 외출 전에 이 템버린제 고체 향수를 바르고 뿌린 게 아니라. 오케이. 다음 영상은 클래스 원어원 공지 영상이 되지 않을까 싶은데 많이 많이 관심 가져주시고요. 금방 또 만나게요. À la prochaine et bonne nuit.